llaman? Lano, ¿cómo se llaman? Caballos. Caballos. ¿No? ¿Qué son? Son patas, cuac, cuac, cuac. ¿Cómo es? ¿Cómo le hacen? ¡Viva! ¡Papá! ¡Tata! ¿Cómo se llama, Nelly? Cuac, cuac, patas. Ve con Lee, ve con Lee. Tiene la cola, Lee. No. Vente, vamos. Hola, cosa fea. Listo, aviéntate. Eggy, Eggy, Eggy. Chelly. ¡Bravo! ¡Bravo! Como le echa porras al enano. Ay, ¿cómo decía? ¡Eli! ¡Eli! ¡Si puedes! ¡Ah! ¿Qué pasa? ¿Cómo se aventó? Sí vi, papi. ¿Cómo te aventaste? También graba mi hija, ¿eh? Sí, pero es que el que me impresiona es justo porque no se deja pintar. No se deja hacer nada. ¿Cuánto cobran? ¿10 pesos? ¿10? Ah, porque para mí no se echa capillo al lado de ti. Chelly va bien espantada.